Oke, hari ini tanggal 26 Desember 2018 kami mau mengaktifasi sirine tsunami. Kami berada di kantor BPD Kabupaten Tapani Tengah dengan Bapak Andre Sinaga. Jabatannya Pak? Kepala Bidang Pencegahan dan Kesiapsiagaan. Saya Arman Saputra, teknisi dari PTPS ya. Oke Kak, ikuti selanjutnya yang akan kami lakukan. Terima kasih. Ganti kembali dari posko sama Kusnas Stabilisasi Sekolah itu. Seven. Itu kan dua channel melihat channel ya. Itu PS. Ini tampilan monitor sirine Ina TWS di Tapani Tengah. Kemudian sirinenya ada di mana nih? Pandan. Harusnya mana coba? Tengok Pak. Baris lagi belum masih. Ya kita sama-sama nanti di tukang Bang Naga. Oke Mas. Oke, prosedur aktivasi sirine di Pandan ini ya, dicentang dulu sirine Pandan, kemudian Diklik testing, masukkan tulisan sirene, sirine. Jangan diokekan ya, sirine. Kalau diokekan ntar di sini sirine yang wilayah yang di Pandan akan berbunyi. Oke, kami akan menuju ke tower sirene yang ada di kantor bupati untuk melihat bunyi aktivasi sirenenya. Untuk Pandan telah dibunyikan pukul 11.06, sudah siap dari BPD dilaporkan. Pengecekan alat di tower tsunami, persiapan penghidupan sirine tsunami. Ini merupakan tes untuk sistem peringatan dini. Ini hanya tes. Ini merupakan tes untuk sistem peringatan dini. Ini hanya tes. Ini merupakan tes untuk sistem. Oke, aktivasi sirine tsunami di kantor Bupati Tapanuli Tengah telah dilaksanakan dengan sukses. Demikian kami laporkan dari lokasi. Terima kasih.